Si te gusta el cine selecto, los personajes rudos, en donde se les pone a prueba y muestran su vulnerabilidad, te recomiendo esta película. Su nombre es El sonido del metal. A punto de comenzar su gira, un apasionado baterista descubre que está perdiendo su audición. Este vuelco de suerte hace que nuestro personaje caiga en una profunda desesperación, desafiando su relación afectiva y fracturando su labor artística como músico. Esta obra nos muestra una reflexión entre la lucha y la aceptación. Si te gustan las historias duras, con personajes enérgicos y mucha pasión, esta es tu película. Te la recomiendo al 100, no 1,000,000.